Bon tardi, amigonan di Soppy Mix, nos amigo Jeff. Danki pa e oportunidad aki tambe, Soppy Mix, y danki na nos invitado pawe, cu mi lo presente aki rato. E intencion di awe ta pa con kico nos por haci pa yuda esnan cu tin kanser prostat of no tin kanser prostat ainda of tin miedo di kanser prostat of tin miedo di aserká pa buska pa haña sa tokante kanser prostat. P'esei awe nos a invitá un amigo di hopi aña, pero mi no ta kòrda mi, mi kabei na kai, pero Dimitrio Halley, sikólogo. Hopi konosí ku hopi konosementu. Welcome Dimitri, bo por introdusí bo mes. Masha danki Milo, en berdad nos konosé otro di hopi aña kaba, nos a pèrdè otro tiki di bista, ta un plaser pa aportá un tiki e banda psikológiko pa bo fundashon ku ta un fundashon di suma importansia. E tópiko. Dus ku mi lamor mi ke aportá awe na tira un tiki lus riba un parti ku ta un tiki den olvido ora ta bai over di kanser, ku ta e parti psikológiko, mental ku ta sumamente importante pa e lucha. Ok, ok. E programanan aki eigenlijk a wòrdu supsidiá Pa un samenwerkende groep, kuater fundashon di kanser, kanser di pecho, e diferente kansernan ku tin, tambe Wilhelmina Fonds, nos ta kuater, Mary Jane Foundation tambe ta den. I nos a kuminsá ya e aña pasá kaba nos a kuminsá move te ku nos a haña supsidio pa e programa tuma lugá. E nòmber di e E team ta mi no a scoge p'e. Mi no a scoge pa cancer. Mi no a scoge p'e situacion cu mi ta biba den dje. Mi no a scoge p'e cos aki. Ora el a bin cerca nos, nos di ok, ban p'e. E ora nos a haña un subsidio basta bon cu nos por haci casi un aña largo nos ta bay sigui cu e programa. Nos, mi mes tin un aña y algun luna caba mi a bira president pasobra cu ya Jurgen mester a laga bay pa via di su trabou tambe. Pero e ta support nos, e ta den bestuur hunto cu nos tambe. Tur esaki a cuminsa eigenlijk dia cu un amigo, por ta bo ta corda e homber ey, e nomber ey, Rudy Rodriguez. Mi sa bo ta kòrda e hòmber di ta traha den Swift. Rudy Rodriguez a haña kanser, pero aparentemente e no tabata sa. Pero pa ora ku el a bai chèk, aparentemente e tabata lat. Na 2012 nos a lanta e fundashon i pa asina konsientisá pa tur hende hòmber bai hasi nan tèst di PSA promé. I nos ta preferá bo bai via bo dòkter di kas. Dòkter di kas ta weta si e mester manda bo òf nò ku un karta pa bai seka un urólogo òf un onkólogo òf noem maar op loke tin available pa nos hende hòmber di stat. Rudy lamentablemente a fayesé na binti dieskuater i promé ku el a bai el a laga nos un pregunta. El a puntra pa duna e siguiente mensahe. E mensahe aki ta clave pa cada un di nos cu ta efo. Oral abo cu a sinti algo, anto bo no ke tuma decision of bo tin miedo. Mas ora nos ta bin riba e pakico nan tin miedo. Ami tawata lat. Wak pa abo no ta lat. Nos tur, Fundacion di Cancer Prostat, Ta boluntarionan, mayoria ta pashènt ku ta batayá ainda bou di tratamentu. Nos ta ei pa un i tur. Bisa mi na unda lo e sikólogo por drenta. Tin un kos hopi importante, mayoria di hende hòmber tin miedu di tèst. Tin vários tèst. Pero e test mas importante ta esun di sanger. Nan ta tuma e den bo brasa, anto bo ta regresa. Despues tin e proseso ku ya e dòkter di kas ta bisa bo tin ku bai un urologo. Anto e urologo ta bai wak ku e ora diferente test, posiblemente e lo hasi sound test, e lo hasi diferente testnan ku e mester hasi. Hopi tin miedu. Unu di e tusher, no? E tusher ta, pa nan ta un bergwensa. Pa mi ta ta un placer, pasobra si mi no hasi el awe ni bin ta aki. E otro ta ku e relashon di pareha tambe ta drumi òf ta tarda òf no ta meskos ku antes. Esei ta e tres faktornan mas importante ku sikológikamente ta stroba e hendenan aki di bini. P'esei ta interesante bo input awe pa kiko kon abo ku sikólogo por yuda e hendenan aki òf kiko ta e mensahe ku bo tin pa nan. Hopi bon, Milo. Sí, laat mi duna bo un rato ampliamente kiko un sikólogo por hasi. Despues nos ta bai den den e partinan mas elemental, no? Pero en het algemeen, baña ban wak un rato den e den e kuadro general, e sikólogo ta supos di hunga un ròl hopi mas grandi ku awor e ta hunga, pero den nos sistema médiko, dus ban bisa oksidental, e organisashon di e disiplinanan ainda nan ta hopi nan ta separá di otro. Dus ban bisa ora bo bai universidat bo ta haña un un vakgroep ki nan médiko, bo ta haña sikologia na un otro banda, bo ta haña dus pa pa e komodidat di e Kon pa organisá nos konosementu, nos a separá disiplinanan ku den realidat no den e mund, den e kurpa i e mente di e ser humano no ta separá. Dus e mente i e kurpa den un ser humano ta drai huntu. Pero den siensia ban bisa nos ta separá nan, no? Pero e no ta un un separashon real, pasobra den bo bida bo ta luchando mentalmente y fisicamente den tur cos, no? Y nan ta traha eigenlijk hunto. Pero ciencia ta separa nan, no? Dus e, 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 mi tin hopi aña den e koki, no? Y dus a tarda hopi aña pa nos por a logra pa compronde e mind body como uno. Dus e psicólogo ta hunga un mester hunga un ròl hopi mas importante den prevenshon den e parti di e lucha di dje tambe durante e tratamentu i asta den manera bo ta bisa e tèstmentu etcetera. Momento ku bo ta den un fase di bo ta kere ku por ta bo tin algu kaba bo sa bo ta bai drenta den strès. I mentalmente, manera bo ta bisa, tin hende tin miedo pa test, tin hende no. E stress mes, awor nos sa, ta hiba tambe na e kanser mes. Nos no tin sufisiente, ban bisa, nos no ta pre, nos no ta proaktivo sufisiente pa bisa ban tuma e kos ku nos ta yama stress na serio promé ku e krea kosnan. Sí, sí, no, esei ta hopi importante. Loke ta pasa tambe ta ku despues ku nos a kuminsá ku e programanan aki un aña i medio pasá, ta masha hopi hende ta topa ku kada un di nos, i ku mi prinsipalmente. Di dia ku nos ta akinan ya mi topa mi ke sa komo dieskuater, diesinku hende ku ta topa ku mi, òf na misa pará ku hopi shai na banda, òf na banko, òf na postkantoor, den supermerkado. Of kanta e laman. Kaminda mi bai, hendenan ta serká mi. Kiko pa hasi? Mi no sa si e mensahe di dòkternan ta yega na e pashènt, pasobra ku segun ami a komprendé for di mi urólogo ku Milo, ami, Mi persona ta esun ku ta disidí kiko mi kier òf kiko mi ta spera di dòkter. Si bo laga tur kos den man di dòkter, e ora por ta e bo bai un kaminda ku ta mas fásil pa e dòkter. Pero si bo skucha bo kurpa manera mi ruman Oslin Toppenberg ta bisa tur ora, skucha bo kurpa i maneh'é. Ora bo bai dòkter, dòkter bisa bo, abo kiko bo ke hasi, unda bo ke bai. So tin varios forma. Bo tin prostatitis kaminda e ta hincha, bo tin ku e ta rònt pafó di e prostat, bo tin ku e ta un kanser den e prostat. Anto asina tin diferente kasonan diferente anto ku diferente behandeling. Einan ta na unda ku e ser humano, e hòmber, ta duda. No, anto Milo, esei ta e kos. Wak, e bo tin ku ta psikológikamente asina fuerte, i mi no ke men fuerte den machismo, pero fuerte spiritual, emoshonal tambe, ku ora bo kuminsá e bataya aki, bo mester di tantu, eigenlijk bo mester di sumamente hopi sosten psikológikamente pa e e bataya, anto Manera bo ta bisa e duda, pero pa bai riba e parti ku bo a bisa, nos ta bin awo, awo nos ta biniendo ku e idea di e pashèntenrechten ta purba di konsientisá e pashènt ku bo tin, bo sa bo tin ku tin e regí den bo propio man, dus bo tin ku tin. Klaro, klaro. Korekto, anto Ku abo tin e regi den bo man i abo tin ku determiná pa bo mes ki kaminda, ki direkshon bo ta bai koi den bo tratamentu. Pero kòrda bon no, bo por tin e rèchtennan ei riba papel, pero una bes ku bo ta den e spanto i e pániko di algu asina, bo ta pèrdè bo bo power di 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 desishon, di direkshon. Bo sa einan. Mester di e sosten tambe, no? Pasobra bo tin ku bisa e wara, ami tin ku bai, ami no ke, ami no ke manera bo a bisa awor ei, bo sa djis surrender tur kos na lokual e dòkter so òf e spesífiko dòkter so kier, pero ku bo ta bisa mi tin ku wanta mi opshonnan amplio den tur área. Bo sa i ami tin ku na fin di dia ta esun ku ta dirigiendo mi tratamentu eigenlijk, no? Pasobra Esei ta kiko e idea ta di patiëntenrechten. Sí, no, esei ta algo importante pa hende por sa nan derechonan y tambe nan cumplimientonan. So bo por tin derecho, pero si bo no ta cumpli cu nan, ta mesun cos. Exactamente. Lastimamente, ok, mi ta 74 aña caba y mi a tuma e right decision, ok. Mi ya ta seis aña, nan ta bisa sinku aña bo ta haña bek, mi no hañ'é. Mi ta sigur, manera dòkter bisa mi, dies, diesinku aña. Pero bo tin kuida bo kurpa. Bo no por bebe muchu ròm, bo no por hasi kosnan ku bo no mag hasi, ok. Pero tin hopi hende grandi na Aruba, riba 70 aña, ku tin kanser di prostat i ta nenga di tuma kimo. Ora ya caba cu nan a duna bo cierto señalnan cu e ta bayendo den mal direccion, bo ultimo chens di sobrevivi podi ser ta quimo of hormonal. Nos a yuda un par di hende cu decisionnan critico den nan bida y nos ta manda nan pa oncoloog. Hopi biaha nos tur ta dubida, ami no bai oncoloog nunca. Pero hoy nos tur duda e oncoloog ta esun mas importante di tur. Anto einan ta unda ku nos a logra dos hende, tres hende bai oncoloog, nan a bin descubri algo na tempo. Despues nan a heba straling, despues nan a haña un tiki kimo, despues nan a haña un tiki sa kisaya. A tele ya ya a pasa shete aña kaba ku nan ta ei. Nos mester konsiente i nos no ta kuenta ku mi ta muri kuné. Pakiko bo ta muri kuné? Bo tin kasá, bo tin yunan, bo tin nietonan, bisnietonan. Pakiko abo tin ku bai laga e muchanei siendo bo por gosa di un bida na grandi? Einan ta unda e sikólogo ta kai aden. Kon por yuda hendenan aki? No, p'esei, Nilo, mester komprendé tambe, no, ku ora bo ta bai den un proseso asina aki, bo ta bai, bo, bo ta, e no ta fásil, no, pa bo. P'esei tambe e sosten mester t'ei, e sosten tékniko real, fuerte, dus ègt no djis bisa un hende, ya, bai hala rosea òf bai kana bani lamá, e ta algu ku ta destabilisá bo te den bo core. Osea ora bo haña un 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 vonnis asina aki, bo yam'é asina aki, hopi hende ta wak e manera un vonnis, un doodsvonnis, e no mester ta. Dus kiko ta pasa? Bo ta kai den un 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 estado unda bo ta pèrdè bo konfiansa propio, bo ta pèrdè bo mes, bo ta pèrdè bo speransa. Ami ta yuda, mi daba un voorbeeld. Ami no ta wak psicologia manera un ondersteunende dienst, no. Ami ta wak mane e e protagonista. E ta, pa mi e mente, dor di ku mi a mira ku den e profundidat di e mind-body connection, ku ta e mente ta esun ku ta dirigiendo e ko. Inkonsiente, pero e ta dirigiendo tur kos. Tur kos. Anto, kiko ta dirigiendo e mente? E spiritu. Esaki ta un otro área ku mi ta konosí pa ta un di e sikólogonan ku ta hopi den spiritualidat, pero e spiritualidat tambe ta un kos eigenlijk mas importante ku tur otro aspekto, pero kiko a pasa? Nos ta den un mundu hopi materialista. Anto e siensia mes no ta rekonosé e mundu spiritual. Wak, mi ta mi ta hiba un bida spiritual hibando for di añanan nobenta, pero e ta un lucha kontinuo. Ora bo ta biba den spiritu, ora bo ta biba ku Señor den bo kurason, bo ta wòrdu haña hopi hopi pres pasobra ku e otro no kier of por ta hendenan ku no ta muchu spiritual no ta wak e realidat di bida ku nos ta biba den. Nan ta sigui ku nan bida, nan sigui ku nan sistema. Anto esei hopi bia tambe ta mustra e machismo ta bin dilanti. No solamente pasobra pa tuma hangua of pa pa tushe of pa check mes of pa tuma kimo. E ta un machismo ku ta bai muchu mas liu ku esei. Ami ta hasié pasobra mi ta biba kuné. Dos luna despues el a muri. Exacto. Awor kiko, kon nos por konsientisá e hendenan aki? Ban konhuntamente pa traha riba e materia aki. No, pero mi ta daba un voorbeeld, no? Den e mundo di adikshon, un ehèmpel. Sí. Ora bo e e e ora bo durf di tuma e paso pa ayudo, e ta un viktoria kaba. Sí, lógiko. E ta un viktoria kaba, pero nos no tin, nos mester komprendé ku e stap ei kaba ta un stap grandi. Dus nos ta tum'é for granted, manera bo ta bisa. Mayoria lo nunka bai pidi òf akseptá òf tuma e stap pa ayudo. Mayoria lo no hasié pabia di machismo. Entre otro. Dus eigenlijk bo bo enfoke riba e problematica aki lo mester cuminsa hopi mas trempan cu o djis desde e punto di momento cu un hende ta pidi y bin pa ayudo. Bo tin e grupo grandi eyfo cu no lo bin pidi p'e. Eynan caba bo tratamento tin cu cuminsa eigenlijk. Es mas, e tin cu cuminsa prome cu e problema yega bo. Prevencion. Nos tin un problema grave, Milo, den comprende cu bo no por separa prevencion di cura, di curativo. Esaki ta otro separacion ficticio manera mente y curpa den ciencia. Pasobra si bo bay haci bo investigacionnan, mayoria dokter ta bay bisa bo awendia, Kiko ta un dje kousanan di kanser? Strès. Awor, wak un ratu, manera bo a bisa ku e lucha spiritual ku ta un lucha diario, bo tin ku, e ta dia, e ta diario so, e ta e ta di di ora pa ora bo ta den bo lucha spiritual, no, pa si bo ke keda fuerte. Sikologikamente ta meskos. Sikologikamente ta un lucha diario pa bo mantené bo mente den un sierto estado, mental state. mindset pa bo keda ban bisa fuera di e e parti di di danger, danger zones pa ora ta trata di con e mente ta bay vertaal su stress na malesa. Mi ta dabo un voorbeeld hopi simpel, un Arubiano lo bisa bo esaki, ora bo ta wordo irita door di algo, e ta bay bisa bo, e ta trahando riba mi nervio. Cora bon, e ta berdad. Conan cu ta irita bo ta trahando riba bo nervio. Ke men, si abo no tin un manera pa handle ku bo estado di iritabilidat, bo no ta, a lo largo, bo sistema nervioso i tur kos mas ta bai keda destruí. Sa manera mi ta bisa hopi biaha, mi ta hende spiritual, pero mi ta keda hende. Bo basa cami for di mi kisio manera bisa mi por usa palabra malo. Mi ta pidi pordon of mi ta pordona hende cu a pasa mesun experiencia ey. Nan bon hende, pero bo saca nan for na lugar ta mescos pa dal un canti man. Mi a haci un research, constantemente mi tin research, cu di cancer, cu di prostata, remedinan, cosnan, tin cosnan hopi moderno ta biniendo awo pa yuda cu cancer prostat, tin pildernan ya caba ta wonder pill cu ta yuda, masha hopi cos. Pero mi wak un video di unda e cancer bini y mi ta kere cu ta asina e ta. Despues di Prome Guera Mundial, despues cu tira e bom riba Nagasaki, Hiroshima, paisnan grandi, Rusia, Merca, a cuminsa haci testnan bou di awa, bou di laman. Aparentemente, mi recuerdo awor aki e islanan den e Indian Ocean, caminda cu a wordo manda un di bomni pa explota bou laman. Luga nan a calcula e coeficientenan, coordinacionnan malo, anto el a cay hopi cerca di poco isla. Si bo wak e video bo bisa caramba, pela hende su curpa, cosnan teribel. Pero esey no ta nada. Despues di un par di aña. E hendenan a kuminsá weta kasonan di kanser. Awor, mi ta bisa ku e ta kontagioso, pero si mi ta bisa ku e ta den aire, anto e ta trep tur kaminda. Anto einan mi ta weta ku esei ta e inisio di tur kos. Niun hende ke papia riba dje. Pasobra conspiracy no, conspiracy theory, pero mi ta bisa e ta realidad di bida cu bo tin cu cuida bo curpa. Unda bo bay cuida bo curpa y reza pa otronan pa asina nos cada un por bay bon den bida. Anto, anto Milo, esey ta un un cos hopi importante. Nos nos ambiente ta hopi sushi, anto Bo sa, sigur sigur, anto e ora nos papia di e parti psikológiko, e parti di den bo kabes tambe, no? Bo mente tambe por ta sushi, bo mente por ta pafó i paden, no? Tur dos, e e bo bo kurpo ta traha di átomonan, no? Kiko ta kiko ta e e radiashon, ban bisa di un bòm ku ta hasi hende malo? Ta ora e atom split. Pero kora bon, anos tambe ta atom. Si, si, si. Constantemente. Ke men ora nos atom split from the inside, bo por haña e ko di paden. Di pafó i di paden. Bo sa? I dus e parti ei ami kier konsientisá riba dje, no? Ku E e e bo sa ku e palabra atom kiko e ke men ora bo vertale na griego ku latino bo sa kon bo ta yam'el? Individuo. Individ individual ta un otro palabra pa atom. Ke men anos ta un atom tambe. E individuo. Anto e palabra individuo ta bin di indivisible. Nos ta un henter ku si nos kibra muchu, esei ta stress. Tambe. Tambe di paden nos ta kuminsá saka afó e radiashon, e toxins, e malesa. Bo sa? Dus e paden ei ta di asina importansia, no? Ku nos ta bisa ki estado mental mi ta den. Mi nos tin e toolsnan pa nos manehá e banda ei? No. El a wòrdu lubidá hopi, Milo. Sí, ora a toka hopi di nos ku ta den e malesa aki tambe, nos tur a kambia nos forma di bida. Einan. Nos a kambia aktitut pa ku otro ser humano. Nos a kambia dediká mas tempu na nos mes, dor di kuida, dor di kome, dor di hasi ehersisio, dor di hasi hopi kos i yudando otro hopi biaha mi a ripará ku bo ta yudando bo mes. Anto esei ta e importansia di e komunidat, ku huntu nos por yuda otro, huntu nos por kana i mi mester bisa si un persona manera Dimitri ku mi konosé tempu ku ta mas yòn tabata hopi fuerte, hopi fuerte, pero segun añanan ta bai e fuerte ei ta kambia den un núkleo di eksperensia kaminda bo ta haña bo mes, kaminda bo por yuda hende mihó. I esei ta pasa ku nos tambe. Di mi a kuminsá ku di presidente ku mi ta sa ki ta. Mi tin hinká den dje awor aki, mi ta hasi hopi hopi research, mi tin kontakto na Merka, na Hulanda, Sur Amerika, anto mi ta purba weta unda mi por yega pa yuda e komunidat. Pero e komunidat aki kier. Sigur, sigur. Nan a bira konsiente ku nan mester aserká organisashonnan, hendenan, dòkternan pa nan haña nan salud por ta no full bek, pero at least bo tin 15 aña. Imagina bo en 74 ta ainda mi haña 15 aña. Hm, ta 92 aña. Mi tata muri ku 91 aña i tempu e tabata 70 e tabata tin prostat kanser. Anto mi di papa, bo ta sinti nada? E di, si, ai nan, un tiki. Ki ora e ta, ai! El a biba kuné sin bai dòkter nunka. Right. El a muri sintá riba un stul, bisa tres hende ku ta yud'el, Danki, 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 sintá manera ta papia ku aki, sera su wowo. Wow. Ki men ku e fortalesa di ser humano ta hunga un ròl. Mi tata semper tabata un hende hopi. Nan ta bis'é, No worry, mi lo take care. Anto, mi ta kere e komunidat aki mester kuminsá kambia poko tambe di mentalidat, di loke nan ta hinka nan mes aden. Tin kosnan ku nan ta papia, nan ta hasi den sierto areanan ku tin bia si bo baha mas un tiki bo ta yuda bo mes tambe i yuda otro. No, wak, Elo, mi ta bisa bo, benda bo voorbeeld den deporte. Awor aki, Antes bo no ta tende un tenista ta bai buska un sikólogo. Awendia tur ta bisa bo, no esei so, nan ta bisa bo Rafael Nadal den su outobiografia, pero awo Djokovic, ku tur e top ta hunga bon, den e top sinku shen tur ta dal bala fenomenalmente, pero e top djes ta mental. Des tur ta keda bisa e wega ta mental. Awor e mundo ta manera lantando ariba di e importancia di e mente cu ami ta bisa ta pareu cu e importancia di e spirito, modo di bisa no. Awor mi ta dabo un ehempel, den mi tratamento un di e conan cu ami ta wak i traha riba dje komo un behandeling mes no ta algo ku bo ta bai bisa un hende bo sa bo mester tin fe no bo tin mester di un manera pa yuda un hende yega na dje dus fe i speransa mi ta duna bo un voorbeeld ora bo tin speransa hope tur kos ta kambia awor si abo ta den un tratamento un voorbeeld i bo no tin speransa paso por ta bo a wòrdu bisá ku bo tin tantu aña pa biba òf whatever, ta imposibel pa bo pa bo. ta viktorioso. Si, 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 si. Anto dus e kosnan manera stress, speransa, pero tambe trauma. Bo manera bo ta bisa bo aktitut, bo fe, e kosnan aki bo atenshon, kon bo ta handle ku bo atenshon, e kosnan aki mester ta parti integral di bo tratamentu di kanser. Ku ainda Milo mi ta hopi kontentu ora bo a invitá mi. Bo sa dikon? Paso mi ta hopi aña mi ta hopi interesá i mi ta hopi serka di e mundu aki di kanser, no? I e meresé un atenshon hopi mas profundo ku nos ta dun'é den sentido di multidisiplinario, bo sa? Multidisiplinario. E ser humano ta mind, body and spirit. Anto bo mester trata e totalidat ei seriamente. Si, i loke ta pasa tambe, hopi bia foral grandinan, no? Tin e miedu. Nan tin e miedu di muri. Pero ora bisa nan bai tuma tal tratamentu, e ora si nan ta nada bai muri. I mean, it's a choice. Absolutely. Bo ke biba, bo tin ku biba den kurpa, alma i spiritu. Mester ta unu. Esei. Ku pas den bo kurason. Esei mi kier bai riba dje, e pas tambe. Dus nan ta papia awe di trankilisá i di, pero bo mester tin pas paden. Sigur. Bo no por ta salud sin esei. I awendia nos a bai den un high tech, anto nos ta kere ku si bo kita síntoma bo ta bai heal. E ta coping. Coping ke men esaki. E bo ta kita algu, pero bo ta haña algu na su lugá. Pasobra bo no a bai na su rais. Bo no a bai na e onderliggende Onderliggende. Oorzaken. Ke men ta imposibel pa bo mentalmente ta kompletamente fo'i sla i pa bo tin salud físiko. Bo mene? Pero asina ban bisa gespleten nos mundu a bira, no? Ku bo ta kere ku no, mi ta bai, no, wanneer bo ta bisa bo, ami no ta ni papia di lifestyle, no, mi ta, pa mi esei ainda ta un tiki oppervlakkig. Mi ta papia di a way of being. Pasobra bo por ta lifestyle pafó tambe, no? Bai gym, Si. pa e imago. Better, better body, better Image, living. Image. Si. Ma bai, ma, pa mi saka portret nechi riba Facebook. Esei ta superfisial. Awel, bo mester di tratamentu, proseso, pa bo bai den kambia bo manera di ta. Not just bo image di kon hende ta wak bo, pero dus einan e konan manera pas, fe. Bo a bisa un kos na kuminsamentu, promé ku nos a kuminsá, propósito den bida. Si, si. Si bo no tin propósito, awor mi ta bin riba un punto. Depreshon a bira un epidemia, right? Si. Pero nos ta kere, ya, a sali un kantidat absurdo di investigashon, datos resien na UK, ku a bisa ku eigenlijk e pensamentu di un chemical imbalance ku ta kousante di e depreshon no ta bèrdat. E na, nan a haña sa ku ta e ta correlate, pero e no ta kousa, e no ta kous'é. Awor ta bin e kos, Milo, kiko ta kousa depreshon? Ta ora bo no tin un propósito. Falta di self-esteem. Propósito, eksakto, propósito i speransa i vishon. Un vishon di bo bida ku bo tin un outlook i no djis un vishon manera kon mi ta bai gana plaka. Un vishon di kiko mi a bin pa hasi riba e mundu aki dor di Kreador. Anto, Amen. Si, ta. Esaki ta e kosnan, dus e rais di depreshon no ta kímiko selebral, e ta spiritual. E ta bo konekshon ku bo core. Bo mane e mundu aktual, dus ku ke un quick fix, nan no ke bai einan. Pero bijvoorbeeld dus, bo tin un propósito den bo bida, ku bo ta sinti ku bo a wòrdu traha p'e. Bo tin un vishon? Mayoria organisashonnan ta enfermo pasobra nan no tin vishon. No, nan nan ta traha un kaminda segun nan siña riba papel. Bo sa? Anto, anto kiko ta pasa? Mayoria di e hendenan ta malo pasobra tin un dicho ku ta bisa, Where there is no vision, people perish. Bo, dus imaginá bo si nos ta wak esei den un organisashon, bo bida personal tambe, bo mester den un vishon. Mayoria hende ta djis yenando nan tempu, ma manera nos ta bisa, matando tempu. Ke men nos manera di biba, Nilo, Nilo, a bira kanseroso, ban yam'ele. Sí, wak, manera mester tin hopi mucha yòn, hende yòn, famianan di nos tambe ku ta kai den stress pa falta, a falta di amor òf mi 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 por bai tal kaminda òf mi no sa ki pa hasi. Di asina hopi kos ku bo por hasi na dediká tempu, na lesa buki, bai wak un bon pelikula, relax kanti laman, dis drumi un ratu pafó den solo. Tin hopi kos bo por hasi ku no mester hende rònt di bo. Mi tin masha aña ku ta mi so. Mi famia, mi yunan, esei, mi trahadónan. Pasobra mi a ripará ku e propósito di mi bida no ta gast'é, desgast'é, pero di di want'ele i pa mustra otronan ku nan por mihó. Si ami por, bo tambe por. Exacto. E lema, un di e lemanan ku nos ta pa nos hendenan ta bisa ku bo no ta bo so, nos t'ei pa yuda bo. Bo no ta bo so. So huntu nos ta krusa e brug. Ta huntu nos ta buska e solushon. Ta huntu nos ta yega, ta huntu nos ta papia ku otro i ta huntu nos ta edukando nos dòkternan tambe ku unda pasobra un hende ta pober bo ta dun'é un ménos trato kompará ku un hende ku tin plaka. E koe ta pasa. Polaka. Ma e reklam'é hopi aña pasá. E ta pasando ketu bai. Esun ku plaka ta haña un privilegio. Es mas, es mas, Hulanda mes, mes, mi ta bisa tiki asina ei pavia di nos pasado, a kuminsá weta, no kuminsá, nan a bati alarma masha tempu kaba, ku e trato ku dòkter ta duna pashènt ta teribel, teribel. Awel, bo sa dikon? Pasobra nos a bai dip den esei. E e edukashon mes ta pone e mente bira arogante, no? Anto bo ta kere ami sa tur kos i abo no sa nada. Awor na Hulanda nan ta papiando di ervaringsdeskundigen, ku si bo a pasa den e ko i bo a survive, bo ta un deskundige tambe, pero di eksperiensia. Anto nan ta inkluyendo hende ki tur kaminda den tratamentu i klinikanan. Pero e problema, wak, kiko nos sa awor aki, Nilo? Si bo ke papia di banda sikológiko, E relashon di dòkter ku pashènt e no ta Hopi importante. No ta, skucha, no ta djis importante komo bijzaak. Aparentemente e ta e faktor klave den sanashon. Maginá bo, unda ku bo ta den un opleiding ku no ta dediká niun tempu ètòl na e kos ei. Bo ta por comprende Sí, sí. e con e con leu nos ta Yo di bisao e sí. di e e conan esencial. Nos tin actualmente bon dokter na Aruba. Vooral e hobennan ta mas flexibel, nan ta mas simpatico. But nos tin poco bon bon urologo na Aruba, nan nan ta hopi bon. Pero tin un cu otro cu ta usa diferente téknika. E hóben ta mas moderno. Por ta un ku ta mas grandi tin un teknologia tòg mas avansá. Òf bo tin unu ku ta tèst, ta eksperimentá. Einan e wega ta. Pero mi ta kere nos tin hopi bon urologo na Aruba. Mi por bisa ku AZW ta hopi spontan. Nan ta yuda esnan ku mester haña yudansa na afó òf na Aruba. Mi tin ku gradesí tambe i felisitá Insam konstantemente pa e bon trabou ku nan ta hasi na nan, pasobra e ekiponan ku nan tin i e personal ku nan tin, mama ke mi ku mi señora, e ta bon. Excelente. Ke men laga nos gradeci Dios cu nos ta riba un isla chikito cu tin hopi atencion tog pa ser humano. No, y nos ta, nos ta, esaki ta hopi importante, Milo, cu nos ta aprecia y bo sa y tin hopi gratitud pa e hendenan aki cu ta den e bataya, nan ta den e front line ta yudando nos pueblo cu tur cos cu nan por. Anto nos ta support esei 101%, no? I es mas, e e e unda ku tin opbouwende, ban bisa, feedback, e ta solamente pa drecha i mehorá, no? I un dje kona ku mi ke bisa awe tambe ta multidisiplinario, traha ku timnan multidisiplinario, no djis den kanser, un voorbeeld, den korupshon, tur kaminda ku tin problemanan, bo no por tin E bista kompleto abo so. Bo mester di un rondoná e pashènt ku un tim multidisiplinario. Meskos ku e problema di korupshon. Bo no ta bai solushon'é si bo ta warda te ora un polítiko òf un hende hasi e erornan. Bo tin ku traha riba e aktitut, e mindset ku ta wanta bo honesto. Awèl, nos ainda no a yega e punto di komprondé esei. Nos ta kuratif. Nos ta wara te ora ta lat kaba. Bo ta wara te ora e diagnose kai. Sí, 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 sí. Nos mester ta hopi mas antes den tènis, Milo, mi ta duna bo voorbeeld. Si abo no lesa bo kontrinkante promé ke dal e bala, bo ta lat kaba. Sí, sí. Bo mester kuminsá move Promé ke el a mishi ke bala, si no bo no tin un chèns. E último, mi sa nos tin tempu, por korto tempu, e mi ke djis añadí un kos mas di e parti sikológiko. Trauma. Trauma ta teribel. Trauma, Milo, si nos, si e e si ami a traha ku hopi hende ku tin kanser, kiko nos ta weita? Traumanan iresuelto, traumanan ku no a wòrdu prosesá. E koki ta di suma importansia si bo ke trata mente i kurpa. E traumanan, esei ta unda e energia ta keda pegá, no? Sí, ami mi eksperensia e ultimo buelta ku nos tin, ku mi sa, nos sa, fundashon sa ku tin hendenan ku a operá na lugá di sigui nan bida normal, so bo por sigui bo bida normal. Maske bo tin e parti malo den bo, bo por sigui bo bida normal. Anto einan e trauma ta bini. Enclosure, nan ta sera nan mes. Nan mester habri. Meskos ku kualke otro hende ku tin Sigur, sigur. depresion ta mesun kos. Dus einan tambe mester komprondé ku e koki ta laga bo traumá i bo mester e e e ayudo pa bo por bin bèk na bo mes. Esei ta una bes ku bo a drenta e kaminda ei, pero tambe e pasado, Milo, niñez. Mi ta duna un voorbeeld, un kos ku un hende, nos pueblo sa esaki, pèrdida di sernan kerí. Mayoria ku ta bin serka mi no a verwerk. Traumanan di mucha, abuso, bullying, ta ta bo ta bo ta navegando mentalmente riba ful un bahul di trauma ku kiko nos a hasi ku nan? Nos a bisa nos ta duna nan un plekje si akaso nunka nos no habri bahul ei pa proses tur esei ta energy. Esaki mi ke e mensahe mi ke duna awe Milo e mind body connection ta den e inkonsiente ok p'esei e no ta konsiente i den e inkonsiente ei ta unda tur e traumanan ta stiwa i tambe bo balanse emoshonal. Bo balanse emoshonal. Si bo no ta trahando riba bo balanse emoshonal, bo traumanan i e parti spiritual, e ta water naar de zee brengen, no? Den e sentido di e koki ta keda bin bek. Nos mester di un aserkamentu mas profundo, mas multidisiplinario. Mi ta contento cu m'a invita bo persona, Demetrio, pa a duna un splicacion. Hopi hende ta kere cu esaki ta algo psikico, algo algo for di normal, third dimension, of e ta algo celestial. No, e ta un cos di bo mes. Pasado ta keda pasado. Bo tin ku veeg uit. Ba us'é, pone un banda. To pone e nobo dilanti dje. Esei mi a siña tambe den e parti spiritual. Ora ku nos ta bai den orashon profundo, bo ta haña emoshon. Paso dikon? Pasobra bo ta topa ku bo mes. Amen. Topa ku bo mes. Hopi hende no ta komprende e kos ei. Katoliko, ora nos ta resa profundamente e kon ei, bo ta topa ku bo mes. Na mi a kaba invitá bo pa dia tres di mei pa nos ta huntu atrobe na Tele Aruba. Nos ta bai Dies ora di mainta. Nos ta bai tei. Pa nos sigui riba e tema aki. Si. E ta bal la pena nos ta pa nos por profundisá riba dje. konsientisá hende. I e ta na bo klientenan tambe pero. No, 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 pero. Pero Pero si, pero mi ke. Nan mester di bo, abo mester di nan. Si, anto e kos ta mi ke pa mi e kuido ta importante pa nos pueblo. Ku nan por haña e kuido ku nan meresé. Den na Tele Aruba mi ta bai splika bo, share ku bo, kon mi ta traha ku soño i ku kanser. Nos ta laga esei pa e te E próksimo si, pa nan parti. ke sòrg Mi ta pa nan kere ta bai sintonisá. sigui ora ku tin hopi kos ainda. Nos yegando na e parti final. Loke mi por bisa, nos ta aki pa yuda bo. Nos fundashon t'ei pa yuda bo. Bo haña na Milo Cruz, bo tin Jurgen, bo tin Cesar Angela. Asina nos tin full nos miembronan riba nos website tambe nos tin como kabi traha. E ta bezig kuné ainda, pero e ta biniendo. Habri bo kurason, asina nos por yuda bo. Nos t'ei pa bo. I un kos nos ta pidi, bai bo dòkter di kas. Maske dòkter ta bisa si, na tur ora bo tin bai dòkter di kas. Bueno, si bo tin hopi tempu sin bai bo dòkter di kas, e ta konsehabel bai tèk. No warda te ora bo haña doló, anto e ora ya, bo ta kla pa operá òf bo ta kla pa haña algu otro. Pone bo man na bo kurason pa bo famia i pone bo kurason kaminda nos Kriador por limpi'é i san'é pa bo. Masha danki pa aseptá invitashon. Danki na bosonan tambe ku próksimo Shopping Mix nos lo destudiá otro tópikonan. Bon tardi, bon dia.